Tribu Abunil. Mga kasimanwa, Bantayan na naman! Welcome sa Bantayan Festival! 17 years kapag sa ulog kang maragtas kang Guimbal. Raka ka naman ang bata pa mag-intra sa Bantayan. Kag kaming ang iban ka naman 17 years ron nagasaw sa Tribu Abunil! Pero bisan wala ti dinagan, padayon kami ka intra. Hindi tungod sa padya nga mabaton, kundi katungdanan naman dyan bilang Guimbalanon. Kag kami nga mga Guimbalanon, kada Abril nagatig baylo sa pagsuksok sang kostyum nangin mga tao nga kinarato! Ang mga Guimbalanon mo, parehas man ka namin dalag. May imal magdalanan, may itsura ka, mabuot. Mahilig magdalas-dalas, kag Topo-topo. Ako, si Asan siya. Si Mariana, nagtulak ng pana, vestido de guapo, matar mucho, manzanas cagumas, ciruelas castañas, pareho kadapo, sa ako na alahas. Kagamo, mga tagkota! Guimbalanon, nanuhay-tuhay na pinamatasan. Apang sa pagsalakay ka mga moros, ang talan ng yatapan! Apang sa iyo paglayas, kinapatay naman ang inyo pagka-Guimbalanon. Patay na kamo, antis pa man mag-abot ang inyong kamatayan. Wala din
wala ka mo Runehan ka Sarakan sara Magmutlang kang adlaw Kana mga tugro Kang bagong paglaan Viva! Guimbal!